Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na Kiromuntu wabokiro wanjani wabokire wabokiro wanjani wabokire wabokiro wanjani wabokire wabokiro wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokiro wanjani wabokire wabokire. 3, 2, 1, action. Omonjo muri ya karibu sana na ndase wiki ya rero asumurubiri wekoro yeito ime y'Ensoko TV kandi tukoria rero turachikumurikira igoro yenyomo y'omugusi itukoria rero nigombegete omonyagetumbe omwamugusi mwanyagetinge heritage Kwanza 3, 2, 1, action. Omonjo muri ya karibu sana ime y'Ensoko TV asumurubiri wekoro yeito aseri tukoria rero mbogete umunyagetumbu mwamugusi gose mwanyagetinge heritage akorokwana church nyakundi uranyara ko bagagutweranga cyumugusi yare okore nyomo yaye inyura ye no murobiri wo jakera litko Aramisi ya TV yao na mbe Ensoko TV chinsa ibere cha marago baridero nyarike Steven Mbunde detatare goika omwerio. Asante sana munyagetumbe asowanja gukwa na Ensoko TV biamono data yakirenga kigotara Ensoko biamono ande kurakire television yito y'Ensoko ase okorabia kujaga asike busike museum ya munyagetinge sabaleta nje nkoro kwa George Nyakundi osekirera omwana George Nyakundi na area Magoma George Nyakundi mu murabu nsongo mchira moseti michiro moseti ugatumba liose noyo kimonge noyo ntindi akabuyo kirwa noyo guokione akaba ngochokoro omusweta nere olia nere numumuro ibabe noyo nyaboke oyo mugusi mukamugusi okabere nyamesanjo mugusi bono intwe nabachokororia banyaboke osabachokororia wa mugusi wetera omuntu olekorokwa ibabe na mumuro oyo korokumusweta ntoto wetogina ntunokione yonjere korubenjo tokagambande nintu tokweroka na border security yomugusi karibu sana asebulie yeito togo chikomanya mange kobwa mono ase ekiombe gito gikoroko mwanyagetinge heritage council kerike bwate abagaka nabangina balire echumbi mumuronda barukana abakoro n'abakoronto bagotosemike gusi na intutwani batubabeka gase museum yaito Bimana na watigire ko beka umurubiri ubiyana ndana tuwachakiriga ono tetumanya umugusi nka kinyuma yeto y'umugusi yarenge na cyumugusi yagwenda ko bagakunyoma biamono muralia enyomo y'umugusi nero yarenge kwarigania okugalia no commentekana kwa abantu baito litangani okonyoma tari okonyoma mundari konyoma busaigo egerekero okonyoma negisakugo kinia daegesa kwekero kinia omaeto muntu nakarari ngoiguna ne akege kuba gocha mucho kuronyarebe gocha mpaka nakolera magokoro lyo kurukunyaboke ogokini ororeria ruo muntu ne bitari bibe awene bukungo tebere na yeororeri rwa Yesu wanzira Matayo ntangani kwagenda mpaka Genesis ekero togotebuna oroiboro rorirwa abayahudi igoro abaibirani mono bakoro abaibirani oro wanzira Adam na Awa na
amachiko nare ngororo yenyuomo Adamu na Hawa igo batongetwe nabaibirani bagototebi na Nyasaye nero banyomereti bono rende na intwe mwamugusi enyomo yomugusi erara kabere ntwabwate enyomo yenyangi ne enyomo yomugusi eyenyangi part 1 igo yarenge enyomo ensemo ya kabere ekero kwanyomire kwa meho kore enyangi igo jinyomo yomugusi ekire ara kabere bono entangani bono kunyoma okunyoma yani kwa nyoma kwa macha kore enyangi bono enyoma ye entangani nkwale kunyoma igo na rero mate igo to kunyoma abanyaro nyomete mukabande egaro yani okonyora abantu nisi esegeta giterororo na mbarenga bakunyomire gose mbarenga kwa nyomire utaranyoma properly yani utaracha gotoerera kare enyoma yaito eyabwata maskani ntwabwate abaswati bari kibikira baria batabwati egonomi wete esegesomo bakoroka chifachin kare bakoroka bekungi abaswati abekungi abamura of course abamura ndekera abaswati bekungi te mumuranga yoji wetera abamura baruna abekungi barenge ekamaya kwa omoibori esiko eskenene ino mwana oyega guchigosoka officially tari gusari gunjira anyago taburu na litoke osomosi bagotebana n'ekibando kisibekire paro umuntu agweta origere ni mwene na mwene utabura ogenda so omuntu ataranyoma gohika are kwegerigu naki enyomo ningi nakiochi komenya na nomwenjerio omukungu ekero omusaje okunyoma igakuru kuna mukaye omuinanti omwenjeri bana gani omusaje neroruka mukaye omwenjeri batali mangana tata no mwanje omwenjeri nero muku omusacha akuruka mukaye omwenjeri one no mukungu omurukana omuinanti one utaraikabu gambe kena kare abamura nabaisike barenge emeuko bare koronu musike neta busa gabu muntu tayore kumurigereri ekyaro murigereri nabo obaise konyora kwa gosire omwanye gwa kwegesusuro kyo gokumye ebisusuro tali byarenge bunakare ego byarenge communal ebya ekran ebyenyumba omoisia cheke korwe nyumba gitegabo enyumba inare wakwe fine oye ne chiombe bako begerose ne chiombe 10 igo chigocha chikororwe ingware go sabuna aka na chiombe ogakururo musubati unyarebe igo bako go bapima iri chiombe chigo chiroje chibogori guchionse chigende bari komanyeye ino nereriye yanyare bono omuntu uri okoreta amangana ayi gose nakamura kanyarebe igo kagutachwa chiombe chia isa tuchiare ujiroje ne chiende ne chianyarebe chiabogoriwe no ko bakaga akamura kanyarebe ngajiete kagase chiaginyaruka yanyarebe ende kira na bakabona gotanga kira na nyondrikira bakabona gotanga abantu bagote chiombe bo mwatoretera moko bori chi prakati na democracy human rights tanga mwasoire chipara lakini ntu abwate omuroberi orengo muya oda yarengo yegekoro yarenge ngia bono omumura utaranyoma oikare kwaruka no omoiseke osenyaruka yari guchosoka oika yari gusaru okwaruka no gusaru amanye koerwa libaga ryo gosomi we kwegere kabisa ate biguna bono kwaruro omoisia gwa omuntu omonene ngochikobora omuntu omonene royo te kwarure gisagane kwabeire nyaruka gochiko
kokini ore gesaku no chogende buo ochikoro okiniege egesaku baegeri gurie ngakiri baraime okwara manoko liriagenderete kobwena nkobundi sware chingencho chomugusi chinya yani esiko yomugusi the do's and don'ts ejune korokwemegiro naki ogo igaranse kiroko kyumugako basemigwa no mumurote gogo chwako omwenjerio mwenjetanya gwako igoko genda koko nyoma omwenjerio yo ohika omusike omwanje kabisa na ndo mulende ono tenda ngorake gabo ase tiatra tigaraga bwase okwaroka onde biandake miaka irenge gabari kwarokera nande omwaka ongeresa bono chake igare na ngina na ise ngobundi swale ngo ndaro tenya abo muisi abo gisaga kwenda bari batenya nkuruka bari ganko bereka bari abana bake bingwerere na bago konya ga nyumba ebigasi bya nyumba na abunko nkwegeri kubare naki oyo no mumura nkwegeri kware nakingina naro tingina nakuruka tarawa mumura oyo no muisia ngoro kiware no bosibo kubekwa nakiukuruka naki eskume koptorwa nakichinsaga chikorosigwa oyo omwana taraba mumura oro muisia erieto erio maete natebu na wamamba ise koirwe koti lakini nende yake yeito na moto to wanjero kunyate bana yale omuisi oyo onyagukino nyakora chimbu chiangina mono ikiara tara ikese chiese diego obundiswa indeka igento gabu igepimire na kamukaye aruare ngogoja kurugira abana bae kamukaye ebena kigoso bwebwatirani ndagira ki akumoroseri bona ngo bundiswa ari na ngina na isega ekeraro muisia bachire mugondo barema bakoraki pone kerachire stage ya kabere no stage ntangani inkotsware stage kurkweke gori ekegori nari yago chikwaruka nabakisangi baye aro ndari kwaruka sore akebwe no kwaruka no kobe akwaruka bono ngoja tole akebwe ekera kebiru abe kunyongo goke bakorio maete kwa kabiru goiko bwene ora asta yo chikominyoka gochia goiko ikaranse otegerere mashariti ogotegeruka maigeria yako iro mutinyo mugima na ende igokware gokebwa mujinora limchemboro kiyo muyubunya sana goboro kinde tawako bako toere rio muyuri omujinora umuya sana omuyoyo omugakore kurukunduto muyinora limawe indo muyuye no endeke yokiarenge 1960s twakenyorete koru omwakanya gusira uri kurukunduto uri kurangerirwe ebinyoro ebinge sana gochiko gokebaba abaisia omuisia kara wakebiru okogenda kwarama no kubekuseiga kwanya kubwena na nto likobeka yanga okweyaka libu na liya maguta kwari kweyaka kwanya kubwena ngora wabekerwe metegete pande chinjare ngobu na bono iga ngware ko betu sindani dimi kware kogenda lidio gochiko kwarukiwa ono no yule ma no yo noro naro le kubuturaria onyoku no mado ikorete ngoko no jorete tuani le wanga makalorete agorete tuani na rege usikirego ono moyo omwakuri atara keba abana baisia boika ari gusabira omuyoyo
enjirari gusaba maete bona abunkoro story ekesi yani tunajenga oja yetu na ikiumu murare korosiwa koeta guys stage ye tobitirisi ndani yogo kendio yani kendi no twara magandi kendio bororo tobitirisi ndani igo uri prepared na ya ose gukura aibono kwabeire okoro kwe okobo mukungu musacha tari gukura okorema kabisa twababundisa nakibago chiko korenda obororo madira bogwa kwa abana baro kwa na uchiari utari korera kiarorere tatorerire serikali tejieti serikali ajire we kole mebono kwa fundisuna turi guchiko korera kwa buturubiya igo wakebwa okona eyo norogokeba so omo ekebusie nabo kiarenge na goika omumura akebwe omumura okebiru bono omonto motangani okebetwe gosoma kebi omotangani gusii igakoro kuisemo kami isemo kami bono no tware gotera na isemo kami oirire oirire bintu byabo isemo kami pera kando motinyo yo no ndo yo to barangerie kara to gochigotera nabamura to chikobafundisa to kobegeria abana bagenda gokebwa wakebiru kwabere suja kwa wachire kwarama kwa egerigwe kwegerigwa marioko akobwenia igoro dalina ntwagwate yani nyaktari nchiarengo emetenero yare kobweni kwabundiso umuntu aratengeri nakyagokorwa umuntu ararwa nakyokora umuntu araru munengiti nakyokora emetenjarengo kwabundiso kwegeri goche diribono wakorira amatuko 30 ngweterore kinyabubu kurangeri twarenge kinyamweri kurubogere tiacha twa jatoretra amani twasamba watu musiko sanane yabo tuko kwa toretra amani ukobundisa naki no bo molemu gosoka gukisiko chiombe chiito chiachire ngoenda chire aba bisaba achire no soke kwama yakorendo umuriro ukorendo utari korime amatuko 30 igora abe rinya toro litari korenda abantu baye ekwegerwa ekerwa korire gesibekyo mayata masomayi na matindi tutararuga abo atari mangana ndo kwandira mangana yo kwarukiwa lakini bona twendete kubeka musingi uri naki okwegerwa bakocha konyoma wa kwanire watikire gukwana igoro y'umurro abande mbale kinyomba njire kinde kitare kwara mangana y'umurro naki yarengera kinyomba kiri kitare ko wanjira umurero utwe ekine kinyomba kiturutumbete kitabwate tikingekero byo mu busi ekyara ekerero ngiya kitekare ekiganza gusiri ebintu nebyo lakini ekorogeito goika kware korenda umurero amatuka yonsi waraime ekina kike busi wano piwa bono ngocha tole tugokora gagu ekerwa korera amatuka 30 kwa we certificate certificate na yare yekoro kwaruka okwaruka graduation bono okwaruka graduation ndamedera okwaruka kumbe gonokebu bono kwaruka na arukire ekero kwarukire ndiri bono buna abantu bagenderete kwaruka kuruji university bakobekero kigutwa bono kwaruka no koru nyumba bono kwaru nyumba kwegerigwe kwairwe certificate kwa graduate oko graduation ere kwaruka wasoka umuseginaro orenge permanent kokubundisa gokwegeri gocha kwagenda sobo wasisi ninguna isona nyoko maragoba kwama yakogenda wasanirwa na isogo tebya mwana wane mumura nagosanire wasia ng'ombe na wasia abantu abagaka bagosiarira mabere bagosiarira meseke marupu bagoseseni bakoganirire ndi bako wish the best bono wishing ye bono wansire umuro esabari yo gukonyoma graduation yare oboisi bwatigiro maye oboliri bwo
well wasoire bono esabari yo chikonyoma bono nende ekero chikonyoma tari ekwe ticket yo chigosaria baswati babande gose chikubuna chi mikorogoto yabande abono ekwaegwa certificate yokorende gisako yokoba ogochoini abasigari be community abamura bali bararange guyokire gochimoina abachikori myomorero chi brigadier nyogendete gokina mbakorigireti abaibori bao abaibori basikire kabisa tari bona iga otiko muibori iga abu watebano yumu murondo karasegete abaibori igo basikire muibori nero gukorigereria oro yana mumuro yone embu ya machirikoba ansire koba n'umuntu uragariye gisako hono kwarigereri guwate buna endemero nekararia utako gendo simeke amaemba gari usimeke nobori orenaki goroje gogote bugo nabakisangi bawo baro bago kubwatesi egono bwatege kosi tali ayebuye gogotara ayebuye kauna Liverpool Liverpool nere ko you never walk around elio baro you will never walk around no bwata bakisangi bawo bari mwake betu na barobu muka graduate na barobu ochia na hande baro amashabiki yao mwagenda oro umugondo uyu mwale mabia kabisa mwasimeka maemba kabisa ose wichurie linyoro yani kiagenkero waichuri gabu yorio isana bago koriero boko goika ingioja kwa mukao izo goja gusaba gusenyoko anda yinabengana matembara ku abarna ki ose waisane bona ko dara bibi Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Nabo miti nyome ache kwa ino cheke kama isa once
ngaba jaba boya aya jabare aba mura ari ko mura oko ase ba sio egitanda direi kwali ara omo ir tiu tara morigabo ai kunyu montar ya ta kunyu bono chinya ali kane itu kita musanya baru llegar mate mate ti Paling menyerukan enggak baca buat diversas eh, sama hari itu
Iyo noro. Ada ni sa. Dua. Oh. Sari. Que va Cañamube. Panoco. Año gozado. Querer. Vai. Que buat squad cukup apa sih oke bu tak team bamanya form team form ada kuat oke oke atine sagan once ya metió automático nyaka seguna Disemba bona iga ekebuse kurumoromba ni mate uchimarani aba swachorre na bagu etuete bibuse uchimate ma no joete gari orrebe tuigete bibuni enyumba nakiego terere gwe komesa yaro sigu oro kiuno mugakana kibago chora maridadi ekerbaro kigugo bagina bate bana ya kwabero mugoko mono bate biangina agasagana kurende na mwabera baguko omwako ewe katonywe kiamurizo goe katonywe kiengori aya bamanye kinyoreke ma abangina bospi na bako banoe 100 abakungu 100 bakoba agasagane gachi gusarwa nabono maete no kwa bwate authority yo kwana mangana alianson ya mangana aliye kabisa omwana 13 years abangina bari 100 bagotenga mpaka batenga barusi mpaka no ne chianga na bagwasiyo chiari bakomubundi so mwana oyo ina a difference nero kati ya barabu nere ono mwana omoke orocho gotengeru nabangina banene guchia bakumuraga abande kiara gocha bakomotogi kabisa orengo muka baisi obere muka bamura ocho otogi kabisa nero arama oiru nyumba oigeri gunabangina nakuja gukino oigerigwa chimbu chobukungu chochikobo mukungu bw'omuntu
ekeraki nirende mugondo kogenda bayarenga bangana n'abayasana banya babwate medical round barabange ose kwaya barabange kurukana nabo barigo babwate risaga onye ninja gwe bagocha bangana 100 babwaterana bakoraga nja gwako onye no kuoma ngo bakuoma nyumba bose bakubwaterana nando zitwende risaga sigete onye no kogesa na birigo begeri omwana oli bamwegeri omaya ko graduate omaya kwaruka ekerarukire bono ocha ogendera amavundisa ali ayetwe nekinyoro ekigima kiare komwana oira na bono mwangina ngina ogendera komwegerie nakyo abwenete koba omoiseke nakyo abwenete koruso obosagane koba aso ekiombe kiabaiseke tere nabwate abagisagio batari bake bari basari tunere banya kukina banya kubwatera na gocha bono gano esigani gocha gaswati ngakarasi gite kabwata machika mayakegeririya no na bagina 100 mpaka roji onye kabako genda chinso bose bakaruete gosemu bachoge mate otabana risi tundu bwato mwiseke gete omuyo mwekungi haya kwanza rende baza mangana esigani no gotoma emisari egotomwa yagenda ono asizigani monto kiore gotomu monto kiore kobesigani esigani nabakoba umusubati osogete bonsi goikabare koba basogete gusaba banyomete nabare kobe yanko goja somumura gose anti goja somumura gose umusani goje family eyo ibintu rebinge byare korreka nagabwa abasani baiso asani banyoko abaisomoke abanyokomoke nabo kware ko roli bwegenete nerogote bina nakibaminto mumuroyo nakimoroje moise kadare ko kole rusigani nakimoroje moise koyo andes konyo goteire nyumba ali orato mu uchumbe nakai moise ko negetengo teraka lakini mono nabamura bari kulirwo boko na goikagabu mumuroyo tanya utwara girlfriend moise ko tanya utwara girlfriend abaiseke bonse biyo muta ko barindire nabamura bwo muta ekenyoro abamura bekenyoro ebamaeta abaiseke bonse bibe kenyoro mbaswati bamuabo omuntu amukunena lyararore onye dariyo mino ekenyoro ebamanyete nabarumba ari gukuna na rero igoko nyora baterena tamakori gwete otarere goirwore editongo goirwore egetuori mo egina kigabwe efaini yakwabu naenda abamura bakorwase gete na bagoja kopima chombe chino bachibuguri ucyari kyara gwetaniri amachiko erende sigandende yatoka muntu omanya ogenda sigete oligereri ogenda gali kakogenda mate naenda bagakambali barabatindi otewana muswati oni mutari muswati oni tagosoka uchiabu nangire ende kangire mokoligio mungao abo next yabekiro ndo bade chi dictator yani power yarenge survival yarenge chinguru chinyinga yarenge supreme yarenge omate none kungo tebere na mugaka no mutu wenyumba na yesaro mutu kwe kanisa bono ntu abasigete no bari gosiba mba tindiete so watumire skani esgani otire omochi omuntu oyo otire biego na kara abantu mbabwate ndagera biego okogeni gwakwa ewa amache kwanywa na wasoire kurwari okwa amache kwanyura amache kwaleterwa amabere negetabo kwamusaga turate bana ibara nesigani ko binde byonse onde bwensi ocho omochi okay introducing okurabori gwaye ningo
ngoibuna nagotebing injinimo Inai kwa enda chindeli. chindeli chegara gwatebire gwakorire mwako uyu nagendete kumanya roreri oru nduri kunyomerana Roreri sababu koja kumwera onya korieri abana babisa abamba itete sokorori asigite Bama ya kote na tori basoa nyumba na manje tori kwa ebonyo. Ai kwa very dismissed. Egara wa ni baso wate bana. Na wakwa na toro jitora be sababu ya koleta. Wate kuna ino muiri omonene so. Ano muiri mo letere gene. Ngojo te be nyoma kwa chaga. Kwa te uno muiri ngakira. Wana go kira na ja kwa kona. Kara mangana kama ya woiko ore manyikani omanyi ufanye kunyomera uyibona na bako tebana bakomo kegete noyo mino garia no mugetutu mino korwari bona abu muko nyomera nango sali more. So after isigani ya chire ya introduce yama ya goteba rende igona acho bochege nache abachege no iwete yo ingi abachege abari goteba abachege naendo goteran kore wo tebana amachi no bachega giteire baba no bachega giteire amachi na bachega giteire ikiare chiombe karo chiachire konyororo nekinangiete tino muciori saliri chiombe saba goikachibwa tukoru ikenyorekyo obuna bachega amachi agiteire haya chiabwa tunani chiare kwa nanchi koirana kinange yo kirachira ni chiachira bono teba le no bachege nacha ga bagagabu omotebi na rende tari mangana ngayago chie sigete omotebi aya mwaka narari rumungina barabaya sana gari gose metembe gose nkenyenya barabaya bangwana kabisa babwata masikani bantabaya kabisa tari mangana igona inde bararana Terus bararana wamanya ku musbati tari kotebi ugabu musbati otebi na akero ijo kwani omogeni mogeni oyo rura tambe uchire no mogeni acha kukwaniga bende musbati kwaniga bumanyana bono musbati orangere manyana yo kirega ora murigereri anya no muntu utesige yanyo utali presentable na musbati yakurigereria beke arama ya dukuduku abeke question mark ozali reria te amwariganiga aragira akobwe baitone igoro ye family ya tomoyo baitone patebena abu tari mangana nabarenda bamurabagocha chorigi otebikorera boko mumboyo murabagocha gocha rende toronanaki bache egento gekorokwa ekerorano it's the first time omumura no moise ke bakororana egesi ekeruku ngena rekere kongo baiga litangani omondo yo mane na bagocha onyoro mumura no muyorengera kinya style yebeka yarengengia igotara erabu bono ngoja bara sekerrano bono SID gaba mura bali bacha gocha kurwa bono amangana akogenda se ise omumura atebe na mwakoli nanchite na atebe to mwe lituko mogocha gocha renda bamura bagocha gocha bachekerrano the first time omumura gocha korro moiseke no moiseke gocha korro omumura moiseke otebuna gete abamura bache njitindi tayari watebwe we teria bagisangi bawo mwome nyumba motoletera ubusoku morosi nyumba bya aba mwasa banoye ni ebirogo ebikorokwa ebirogo ebi abageni bayo cyo ikaransa rende tari ebi
amarindi gochiabu ebitumbe nebi abantu abanene tari bamura bagoikaransa abamura bagoikaransa obwende ndwembori bune kerego bunakeri barojeke gyokogoro komo ekero geke nakyo abamura bagocha goikaransa byarigigwa abamura rende mbare umuchiabu weta byarigigwa asaba mura bagocha goikaransa nyumba yomwa ya kwamara amaridati emegeke no ibweta amatoke no agukara biya kabisa ama yabocha rende bacha bataraika nyumba mbabwato kuoba oyo gato ngaine tutura tonyorege tongo torawe izo na mozwadi na barongo tawari na waga na bajenje mozwadi munga nabo lakini mbago chenje rende amo ekyara no chenje ligungwanya komoro ojenje ligumu ngao tukwanya komoroka na wote banero jureni ara wadaraga bono watrabu mwancho morigereria na neto betoko gendera ase entunda yende gose wiki gochicha ase okorigereria ekerorano yeke naki korogito gederanya ke Steven Embunde yenen Soko TV wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Obutimi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana ya ikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obye. Twakirisimese namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatale icyobutindo.